Apúrale. Pólvora. Ahí está. Se tiró, se tiró, se tiró. Está listo, vaya por aquí, está listo. Rápido. Cayó al agua, pero está listo. El tiro fue muy en la pared. Qué animalero, monorrea, chiquiticos. Sale. Bueno, luego le pego porque se pronto. A ver, si pone la manita con él. Eso es un diablo. ¿En el bolsillo? Dale, que lo saque. Esta tira estaba lejos, weón. Yo a punto primero ya, pues, no se le veía la